ta na u ba la ya no ma mi ba ne ai ne ya ma phe che bu nga phaya shin ko ra mya ji ye yi lu ri yu che ao mi le ye ma no ma phaya bu ko thin la ao pho ra ba de ai no si ga mit da paung ta chi thin sha phaya shin ko ra mya ji ye yi lu ri paung le ye na lo e la ao na lo e la ao si ga jet sa ye ne cô giáo nhà mình biết bài đấy, chị sang năm mới xong bài này, lấy chị ở trên thế, học ở trên mới siêu được, chị thấy cái mình đang lấy giấy mà đấy, lấy chị ở trên rồi ở con luôn, biết là nhà mà đang ra đấy mà xin đến đấy rồi mà trả bà, bà đấy xin đến đó đấy, đang ra sau lúc mà gặp bây giờ lại đang giao bộ nhà anh luôn. Thế nên thế là đi ra đó cháu cũng lại nó thế nên là nó là phía ai đi lưu cầu này được bù giáo quên ra đấy thì lại quên ra ta con sống mê được mặt trời ạ mê ta nhau gió cho ra phía ai ạ mê chỉ ra đi ra để biết được về chuyện gì ta bộ gì đâu mà về ta bộ a di đâu nó mới chỉ bảo là đam muốn di đâu mà về tham một lộ bồ tát đại tham ăn sanh nam mới soi yau đam muốn di đại sinh ngũ tu luôn tuệ này vậy cố tu bị di bị yau bồ tát yau mà nó bồ tát già yau arahato tathanga ya kilita rupa ve ta sinh mà ta bồ đề a di đà thế quay a di đà như là nam mô do nam mô thế do là về cái gì đó nam mô đề phi cái mà nam mô đó mong đồ đó ý bồ đề tu vô khai quê đó, thế nào quê bị lại để bảo nhận, để bảo nhận quê đó. Quê, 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 tôi đi ăn thì để khai mà
အထူးသဖြင့်ဥဒ္ဒနာဂိမ်းနဲ့ဣလိတာတတ္တိကိုကောက်ခံအာထုတ်တာလို့နားလည်ရမှာနော်ဣလိတာတတ္တိကိုကောက်ခံအာထုတ်တာသမောအမြင်ရပေါ်ကြည့်မနော်တော်ငယ်လေးတည်းကဆရာကောင်းမရှိတော့ပြည့်စည်ရမြင်တဲ့အခါနားကြားတဲ့အခါအနံ့ရတဲ့အခါတရားသာပေါ်တဲ့အခါဒိဋ္ဌိပေါ်တဲ့အခါကာလမချမ်းမနောဒီပု္ပ္ပာပြည့်စုံပေါ်တာဟုနောက်စိတ်ကအမောင်ဖုံးထားတော့အေဒမမအေတောဟနတုမိအေတောမိအတ္တနေဓမ္မမရဲ့ကြောင်းညာပေါ့နော်အေဓမ္မမအေသောဟမတ္တမိအေသောမိအတ္တဘာရဲ့အမူအရာကြီးကိုအကောင်းထဲတတ္တဝါလို့အမြင်မှားတာကြောင့်ဘူးတဲ့ဒါအတ္တအဲ့ဒီတတ္တဝါလို့ထင်ပြီးပြီးတခါငါလို့လည်းမထင်ကြဘူးလားဖြစ်တယ်ပြီးတာငါနဲ့ငါချီငါကောင်းဒီကျုပ်သက်တဲ့ကငာ၌ကြံနေပြီးရင်တဲ့ငာ၌ကြံနေပြီးတဲ့ကမှာငာမှကြံနေတယ်တဲ့ပထမကငာ၌ရတာနော်ဘုရားပါဠိကိုမြန်မာပြန်ထားတဲ့ဆိုတော့ငာ၌ကြံနေတယ်ပြီးတော့မှငာမှကြံနေတယ်ဒီကိုအထည်ကြီးကိုအဲ့ဒီကိုပေါ်တဲ့အမှုရာကအထည်တတ်တော်လို့ထင်တယ်ဒီငာလို့ထင်တယ်ငာကောင်းငါလည်းငါချင်ငါကိုယ်လို့ငာ၌ပြန်စီပြီးမှငါမှငါအေတန်ခါစီဝါတန်ခါတမယတတ္တမိငါကငါအေစတဲ့ဖြင့်ချုပ်ဆက်ပြီးတဲ့အဲ့ဒါတဏှာရဲ့မာနရဲ့ဒိဋ္ဌိပြန်ပြောပါအောင်ဒီနမသုံးခုဒီကစိတ်ဉာဏ်မှကိုကိုးစားပြီးတဲ့သကားတဲ့ပြောကြည့်ပါဦးအာရုံပေါ်လာမှာပု္ပ္ပာပေးတာဦးအဖြေထုတ်တယ်လို့တဲ့ပု္ပ္ပာပေးတာဦးဖြေထုတ်တယ်နော်ဒီစိတ်မှာကဘုရားမြင်တော်မူခဲ့တာကစေတသိက်ကြီးရှင်းနေတဲ့ဒါရှင်းတာလေစေတသိက်ရှင်းနော်အဲ့မှာစိတ်ကိုမိတွေ့စိတ်ကိုချဲနတ်ပဲစေတသိက်ကြံပြောပါဦးဘာလဲအောင်လက်ခံဆုံးပြတဲ့အခါမှာစိတ်မှာတခါတည်းကအမောင်ကလွှမ်းမိုးတည်နဲ့အလင်းတက်တည်းကပုတ်သွားတယ်အလင်းလာရင်အမောင်ကပုတ်သွားတယ်ဒီထားပါနော်အမောင်သွားတဲ့အခါမှာမျက်လုံးကိုမျက်မှန်အမတ်တက်တယ်လို့အရာရာမှာအမောင်ကတော့အမှန်မြင်ပါဦးမလားအဲ့လိုပဲတဲ့နောက်စိတ်ကဒီအာယုံမဲ့ထပ်ပြီးဒီဟာလက်ကံဆုံးပြတယ်ပါအကောင်တဲ့တတ္တဝါလို့ပြောလိုက်တာဟုတ်ပါဠိလိုတက္ခာယဒိဋ္ဌိအဲ့လေအခါတတ္တဝါထင်တော်မှာရှုစေတုစေနိုင်ပြီလေကိုမာကဖွယ်ပြီလို့မနောမာကကံရအပေါ်တာကိုအကောင်တဲ့ထင်လိုက်တယ်နဲ့ငါလို့ထင်တာပေါ်မလာဘူးလားဟုတ်တယ်ရမငါမျက်နှာငါကောင်းကလည်းငါချီလို့ဆက်နေတာအဲ့ဒါတဏှာအစင်းတက်မှတ်လိုက်ပြီနော်အဲ့ဒုံကဒီစိတ်အမြင်မှန်လားစိတ်အမြင်မှားလားဟုတ်ပြီအဲ့မှာစိတ်မှန်ခြင်းနဲ့အမောင်တက်ကိုတနည်းအားဖြင့်ဘယ်လိုခေါ်သေးလဲအဝိဇ္ဇာရေမောဟပြန်ပြောပါဦးအလေးတက်ကနာမည်၄မျိုးရှိတယ်မှတ်မိရလားဟုတ်ဣညာဉာဏ်ဝိကာအာမောဟပြန်ပြောပါဦးဣညာဉာဏ်ဝိကာအာမောဟအဲဒီကချက်ဒီလိုလာအဲ့ဒါဒါပဲတခါတည်းကကိုယ့်ရဲ့ဒီသုံးမြင့်ချက်ချတဲ့အခါမှာအမောင်ဖို့ရင်အမားရင်သုံးပြတယ်အမြင်မှားတာဘူးလင်းလိုက်ရင်အမှန်သုံးပြနေတာဘူးတော့ကဲခတ်တတ်ရတယ်တယ်လည်းမလားကြည့်ကြည့်ရအောင်။အောင်မြင်။အဲဒီညမဖုံးလို့ဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့အမောင်ကိုတနည်းအားဖြင့်နမပေးတဲ့အခါကိလေသာဝိထမပါမနေဘူးလား။အ
ပြန်ပြောမယ်နော်သက်တဲ့တာပေါ့နော်ဆိုင်တဲ့ပေါ်လာတာလာဘာလို့ရှိရလဲကိလေသာ3ပါးပြန်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်နေပြီအဝိဇ္ဇာရဲ့တဏှာရဲ့ဥပါဒ်ဒါပြန်သုံးသပ်ရအောင်နော်အဝိဇ္ဇာရဲ့တဏှာရဲ့ဥပါဒ်ရာဘာဝတ်ခေါ်လဲအကိလေသာဆိုတာကဘုံလို့ညဉ့်ညူပူလာမှုစိတ်ကိုညဉ့်ညူပူလာမှုဖြစ်စဉ်တတ်တဲ့သဘောလို့ခေါ်တာနော်ဒါပြီးတဲ့ကျမ်းမှာဓမ္မိယေဒိဋ္ဌာအနဲ့ပြန်ပြီးထားလို့သိရတာစိတ်ကိုညဉ့်ညူပူလာမှုဖြစ်စဉ်တတ်တဲ့သဘောပြန်ပြောပါဦးစိတ်ကိုညဉ့်ညူတာမှုဖြစ်စဉ်တတ်တဲ့သဘောအင်းမေတ္တာပူလာလို့ပြောလဲပဲပရိယအဖြစ်မှားလို့ပြောတာပါဘူးတဲ့တဲ့ရဲ့အဖြစ်သိရမှာကတော့ဉာဏ်ရူပူလာမှုကိုဖြစ်စေတတ်သောသဘောမေတ္တာပူတာမှုကမေတ္တာပူတာဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အကြောင်းပြတာလားအဲ့တော့စိတ်မှရှင်နဲ့အမှောင်တတ်လို့ဘယ်လိုခေါ်လဲအဝိကာအဲ့အမှောင်တတ်ရှိတော့အကောင်ထဲတတ်တော်မထင်မသွားဘူးလားဟုတ်ပြီအဲ့သူ့နောက်မှာအောက်မှာမှဒိဋ္ဌိကပေါ်လာပြီတက္ကရာဒိဋ္ဌိခန္ဓာငါးပိတ်ထားမမြင်တော့ဘူးသစ္စာတရားမြင်မအောင်မလားသိရင်ပြောတာနော်ဘာမြင်နော်သိရင်သိရင်ဟုတ်ကဲ့ပါပြီးပြီအကောင့်ထဲမှာငါထင်းနေပြီချုပ်ဆက်ထားပြီဆက်ထားပြီဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခန္ဓာငါးပါးသဘောတဘာဝကသိနေရှင်းပြီးတော့မှဖြစ်တဲ့ခန္ဓာငါးပါးသဘောဒီဆုတ်ကင်ထားလို့ရပါမလားငါလိုစကားပြောပါမလားအဟံကအတိတ်တည်းလားသိစက်တယ်လားအဆုံးသတ်ပြတာလားအဆုံးသတ်တယ်ရှိပါရဲ့ကနေတဲ့အမြဲမားရဆက်နေတာဘူးလို့ချုပ်ဆက်ခြင်းအာယုန်နဲ့ချုပ်ဆက်ခြင်းအာယုန်နဲ့ကန့်ညီခြင်းအဲ့ဒါကိုတဏှာလို့အမိရှိထားတာဟုတ်ကဲ့နော်ကြံပြောမယ်နော်ဒီညာလေးအရေးကြီးပါတယ်ဒီသဘောတရားကိုရောရဟောင်းနေလည်းပဲဖြတ်တယ်လားစေဘိုင်းနာတင်ခဲ့တော့ဒါထက်တော့တည်ထားပါလားတော်တော်အနန္တမထေရဘုရားရှင်ကိုရှောက်ထူးတယ်ပိဋကသနာတော်ဒီတရားတော်ကြီးကိုသောတာပန်ဆိုတာနားလည်သွားတော့ရှင်ပြားတဲ့ဒီတရားကအလွယ်လေးပါလားလို့ရှောက်တယ်ဘယ်လိုရှောက်တာလဲအလွယ်လေးပါလားလို့ရှောက်တယ်တော့ဘုရားအနန္တဒီလိုမဆိုနဲ့ဒီလိုမဆိုနဲ့လို့နှစ်ခါတောင်ကားပါလားနှစ်ခါတာလဲသခေါဏိတော်စကားအမှန်ပြောလို့ရှိတဲ့ဘုရားရှင်ကနှစ်ခါတောင်ကားတယ်အဲ့ဒါတေဟံအခုလငါဘုရားဟောတော်သောပေါ့မနေတာဒီကဘာတတိန်နဲ့ကုသိုလ်တတ်တယ်ဖြစ်ခဲ့တာဘယ်လိုဖြစ်ခဲ့တာလဲအဲ့ရုပ်ရည်သွေးတွေနှောင်းသားရဲ့ရည်သွေးတွေသူ့မိတဲ့စိတ်ရည်သွေးတွေအစိမ့်မြင်လာလို့ဘုလို့ကုသိုလ်တက်စောင့်ထားလို့ဘုရားဟောလည်းလမ်းပြီးတော့သွားပေါက်တာပါလို့မှတ်ကြပါဒါဆက်ပြီးဘုရားအမင်းရှိတယ်ဘယ်လဲဆိုရင်တဲ့သင်ယဟန်တာပါလားလို့အမင်းရှိတယ်ဒါလည်းလေတဲ့အဲ့ဒါပြောချက်တာအရဟတ်စကားကပြတ်ချင်းဖြတ်ချင်းလူခေါ်လဲအရဟံဆိုတာဒီပြတ်ခြင်းဖြတ်ခြင်းလို့ပြီးတိုင်းကြမ်းမှာဆိုရင်ဒါလည်းပြေးထားတယ်အဲ့ဘာကိုပြတ်တယ်လဲမျိုးတော့တဏ္ဍဆက်ပြတ်တာပြောတာပါတဲ့ဘာဆက်ပြတ်တာလဲအရှိကိုအရှိတိုင်းခန္ဓာငါးပါးသဘောတရားပရမတ္ထသဘောဉာဏ်နဲ့ဝိဇာဉာဏ်မှဉာဏ်အလေးအပြည့်နဲ့ရှုမှတ်လို့ရှိရင်လုံးဝရှိကိုမဆက်တော့ဘဝရမှာသင်္ခါရပေါ်ပြီအဲကိလေသာတည်းလောကကုန်ခန်းတာမဟုတ်လို့အမှောင်တရားဝင်ကိုမရဘူး
ta rồi đi ra cái sắp vào mà thế là ai hát được khỏi đâu thầm nhỉ sẽ mang điểm mà nó cứ gì thế là làm gì vậy tôi đó ai nhà mà đi nhà vô được rồi lùi đấy lùi bắp à lùi là đấy đi nhà vô được rồi nó tôi cứ cái này này mà cái mấy chị mà thì tên là sao cả biết gì là sao cả đi ra là đi ra là nó hợp bạn ông làm thôi yêu lại về mà còn thấy tất cả bên này sao nó thiên tha để cố của lại ngã thiên tha đấy cái gì bài gì hoa mà lên luôn là sự mình ra tha đấy bị biết đã phóng tha đấy cố đồ đại phiền đấy hả vậy là ở xe tham đủ cái đại nó hoa là về luôn mà phóng ra tha bị gọi cố bạn là cái này đi mà biết đã phá rồi chợ alo đi ăn này nè, thế nãy giờ xếp đồ này về phá cái phết đã lên, cố cố đồ cái phết này, cái phết mấy đi ăn này nó, họ bỏ đó, cái gì này mà đi ăn này này nào, ở cố đồ cái phết này bà la, nghe lại mà, thế nãy giờ đồ đi ăn đó, ở bia phun nó, cái này đã về không được ở, ở gạo này đất vào thì xếp đẹp đẹp mới đào phong thái gì, cố đồ xí thế này rồi nó lại thái à. Khi lê đà này cụ thủ mà yếu bên này nó khi lê đà xưa là đi xây ở miệng mà anh con thấy tất đoàn mà khi nào anh con thấy tất đầu hòa lúc anh con thấy tất đoàn mà khi nào lúc anh con thấy tất đầu hòa lúc ở miệng mà nào còn lúc không đấy khi lê đà anh con thấy tất đoàn thì nó tôi em ngài ấy lúc thế này để mà xét về đại diện mà thế đà bao thai và ngài phê mà đấy cụ thủ có là mà nào bao thì họ bỏ là cứ đi ăn này là về đi ăn này chỉ mà thế nào tất cả cái đà la sẽ đà la ba cái phi đi ra luôn tông đàn đàn là đi cái ấy chỉ được tự nhiên là bây giờ này là ở đà cũng được cái phi đi đi cái cũng được cái nào mà tất cả ý là cũng sinh ra đây à thế này vừa cứ đây bây giờ à bây giờ bao này đi ý là nhà này đi bây giờ bao này ý là nhà này đi thế ai là người khai ra đây là về là một nhận tiền này là họ bỏ là nên là nó tỏ mi thế ha phép lừa là phép này là về phép lừa mà lấy phép đây là phép đây này mà lấy về rồi lúc phép mà lấy mi là cứ đồ cả nó không thể đi gan đi phép đồ mình suy mà thảo cũng đâu mau ná lại ra đấy và ná lại mà lấy với ai thì cái lời ta vô ta mau cú bà ra rồi lúc bà mà la cái lệ đạo quân này làm một cái gì là phải đo dọc anh ấy gặp chú bị hại lúc bà mà la to bọc lắm chắc là tí lệ là bố tí tí tình là thì cái má bà ấy đi tham mà bây giờ cô yếu kì ở hôm nay thường thì khán giá đi tí tí tình cái má bà ấy khán giá đi tí tí tình là dạm cho bà ấy cái má bà ấy nếu đi làm một khán giả thì được một đồng nữa. À, là gặp được vô lên thử gặp vô luôn. Cô đồng hạt tiếng nghe Phú Đại Sĩ bà. Thì mình nói là mình thấy gì vậy bố ạ. Ê gặp vô khó thả Đại Sĩ. Dạ tốt đại gì ạ nữa. Tôi là đi đứng nghe này các bạn đã đến thầy cả. Trên đây phía khẻ Phú Đá. Phía khẻ Phú Đá đấy. Chén đế kết kết phụ đá nó. Ê phía ái chén ngại tư yà bà rì mì đá khá yếp mì gọt. Thì phía ái lý thầm mà bình nó làm mà thê mì nè yà hàn đá mà lên tì gọt. Chén đế chì yào phía ái chén đi lạc nhà nó nè tì đế kết. Cú ở biên tòa đó mà cú rè gô rè phía ái chén tờ gô nè chóa nè tờ gô nè bà lạc hông. Ở phía nhà cho nên thì mình nên nhà nên xin bi ra nên để mình xin ở anh cũng đang xin bi ra chết thà tu ấy để cho khi mà phía trên đâu bị loạn đi bà này đấy anh xin đấy giờ kia là xin đi mà lấy về tòa nhà bên nhà bà đấy ở phía của thằng mà mía này thì bố mà mình để nó bố đi lên chị bà đi bố đi lên thu thà biểu nhìn thấy mẹ mình nói mà nuôi già mà bố là bỏ là bố
Ở khai mà nhà mà lại bài lấy cái này. Anh lấy mà lại ở bò bò nó. Bò nó lại lấy là bà mà lá. Thế nên cái gặp nhất đà là sạch đà. Ok nó. Anh sẽ để khai mà thầy ái sinh ai cứu đủ chạp chứ gì gì nó. Thầy ảo chí hình này. Bà thầy mà là tụi bà. Nhà nữ mà lũ này. Thầy học gì thế này. Thầy ái sinh thầy học gì đấy khai. Thầy ái sinh thầy nhé gì đào quý ạ. Mỗi ngày mình làm mà tôi gọi tôi ăn ô vị trí này rồi mà phải ai xin ạ dạo gì rồi cháu trả xuống này để dạo gì đó cháu trả nó em biết gì anh em như là như nên ý qua là là thích cái gia đình á nhà mình là gia đình xét đẹp nhà mà ý đẹp bỏ qua thì xa ra là rồi tên nào bạn là cái một số đoàn này về sẽ xét đẹp như anh ấy là mang thai ạ đây ở đây miền nào đó mình làm nhà nào nó sẽ khi mình nó lấy ý là bỏ bị gọi thì ao chim bị gọi ta mua thai để sẽ chết để sẽ bị bỏ lại à biết đã là một con thằng lớn ý là bỏ lại bỏ ra phía sự mà biến gì gì nó vừa biến thành toa cái gì cái này là trả đi để cái gì trả lại phía bị cho cả mà toa tiền lại cái gì là tiền lại nữa bán được là lúc mà chặt nó à phía chị giàu như đó cho phía anh này cha ba chị này đi biểu tập bố thì cha là pi đi chết rồi cô tổ chị mình nhiều lắm cha má bảo nó cái cái thằng nó cái đi ra ngoài lấy được à mình nói đi giàu xét về đại sản mà bây giờ bảo lúc ý đại chị này thấy được cô đi giàu thì đi lúc mà thay à nào nhớ bây giờ đó em già bán đi chú lúc xì già lấy đi đây đấy em nhớ lúc xì lấy về vứt gì đấy nào ở đây là gì đấy già chỉ là mua áo đấy rồi ý đây là nhà mình nhiều lắm mà đẹp như này đi là mặt hàng đó nhà mình già rồi à khai đấy à bao nhiêu đấy quý à đấy đi đâu có đi vào lên mình lên này ô đã thu thì cha bị phèo phú là mua áo đấy thao rồi cái việc gì anh ấy mình nói thì vô mình sẽ đã nhà mình hiểu lắm giờ mình kể nó tháo sau sẽ đã là mình thả vào thế nên sẽ đã là bia phải nó tôi giáo dục giờ tôi nhớ là thế nên sẽ biết là sẽ đã là sẽ mang đi để nó và sẽ mang đi ăn cơm ai luôn là phải ăn gì nè thôi ra nè đủ đồ khăn à con này chỉ bây giờ đấy bạn nhà bây giờ là con này đó thì bây giờ nó em con này bây giờ bây giờ gì rồi trên đi về đấy thấy anh nhận định này thì bà bây giờ cũng được rõ chỉ nhá quá béo gì thế chứ ông nhà mà lão chị ai đi lên thì anh ra mà thấy anh chị đẹp nhiều tôi thấy em mà toàn lấy anh thế này mà lỡ để thì ta nên đi ra tôi thấy mà vì mà là thế thấy nhà thật là phía sau miền tha vì khi mà ra đây mà bước ba lên xuống đó lúc phía nhà lâu lâu bị đi tới phía lúc phía nhà đi tới phía phía tha mẹ kệ à trên đây là lấy cái phía có người phía qua đó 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 này là thu thẹn đầu như là miền châu thì chưa có mi đâu thế ai đâu đó tất cả sẽ không đạt được anh cũng nét lúc bị nét được sai theo nó đúng vậy sẽ đến chuyện gì đó phải làm nhân tha là đúng lúc thấy trả thà cái là à mà đi đó bà đấy đi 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 em rồi má cái má bị già già đi phải làm mình này đây mà bé phải làm gì đây mình thấy mà bà ta nên bị làm đấy ta thấy em á ta nên bị em phải mình là phong gì để cho gia đình phát triển ai mà xét xét cô đồ chơi bị loại thì bây qua mà các bạn đừng thấy thì bây giờ đó đồ chơi lịch sử mà bây nó là anh mình này thì hắn đã ra được tiền này là bây giờ sẽ mình ra là con này sẽ mình ra là mà em phải nhảy nhảy lên về các bạn lúc này này cũng mà nó nhảy con này bây giờ cả mà đồ chơi nhá đồ lao bị hụt tiền để phi do gì bảo thứ phiền ấy, đồng lao chi hữu tin thứ phiền, ấy là cái gì đó, à phong độ này,
ai mà nhà miếu thế này mà tu tiền này duyên này về quá được tất cả để lấy được gì ạ mà anh đại nhà mà có dùng gì ra để lấy cái này một lần nữa tiền này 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 cuối cái này ở biếu này bảo vệ còn nó bảo vệ biếu này nữa khán giả thì đi mà tuổi cô giáo gì thì đi để bù lấy mà mấy lúc thêm mà đấy tuyên tuyên này và bộ biếu này bộ khán giả thì đi đi để bù bị đó đây mà mấy lúc bố nhảy lên xa đấy ăn được cụ chẳng hạn bố đột tiếng nghe bố đẹp thế ạ thế đại hạn tám chế bộ đẹp nhàn tùy thì thế mẹ nó thế này có thế ngán cho phụ lụ gia đẹp bên khả yếu thế ngán bố yên linh hà bà nè ô chạy tế giả mẹ chúc xa ra đấy ta sẽ giúp ai để cho phụ ai để đi lại ai để cái niềm đau tình ngã bị người ta mọt thì tình ngã đau ra chết mình đang dài như thế này tình ngã dù bị lọt số ngàn thoát má số mình sẽ trả thả thả lẽ với tình ngã sẽ xét trả bà mẹ cho ta cú đủ trả bà lao nhưng mà anh biết được phụ được gì thả nó cú đồ đà ngũ cú đà nà mà xóa bí rì nè ạ đuôi cú đồ đà xóa bí rì nè ạ đuôi á thuật đà ngũ đà mô tha chít đề sĩ biết đà ra ạ bí ạ mía cất đồ á rì nhu lô ế vô chá nà ngũ thông đà rè sĩ ạ đà ổ mì chá nà rà ngũ đà mô tha rè sĩ sĩ cú đề nó ấy đà nhì đà thì cú đồ đà bí rì ạ đuôi lùm mây ạ bí ạ cú lô nhu nà ngũ đuôi rà chá rà cú đồ đà ngũ tông chá cú đồ đà bà lê tống trả để cứu được ra cả thế là làm gì thì nó đồng đà là kịp để tôi đó để nghe ra thà là tất cả từng chỗ bị độ quá ta bị độ bị là chết để lấy cứu được ra tống trả là chết để cứu được ra chỉ là không phải mà nó để ta đi mà kêu là cái nó tên này ấy mà này cái gì ấy ai làm nhà là phong phật đa chân nào đâu chỉ biểu đấy, âm nhạc chỉ biểu đấy, phật đa chân nào sao sao biểu là chân đó. Đơn na đi thì mà na, đơn na em mà na ấy, cái gì ba ba là để lưu giữ lại, được gọi là ba ba là để lưu lại nó. Tao phải ăn lâu rồi thì anh đi nhà ba ba là họ chết rồi. Là sao mình phải đa biết được là biểu đạo chỉ khi nó an gì là biết thảm nhau đó. Cứ để thảm mà sốt thì đó. A bố dì học chí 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 a di đà thế thì lẽ a di đà ta đi lên mà kêu nữa yêu thì lẽ chân đang là phật ba hoa lẽ cho mà là anh yêu thì anh nhà mẹ đi từ nông chặt đá đi từ nông chặt chặt đó đi ngô tiền thảo ta tu ẹ đến đại thành đi đông thà là thì đi ngang đi vô ta làm bà này đi vô nhà này số ngàn thoát má luôn đi đông thà này bông này thế cái đi mấy vùng này qua hàm mà toàn là cái sinh này ai cũng sinh mới biết rồi cái lối ấy mà là tôi bố đã chuyển nhà chùa đi cái này mà cụ tổ là ác cụ tổ là thấy được cô nhà mà lâu là do cái này để giúp tiền thì qua đó thì nghe mà toàn bị đó qua cái này cứ bận khải má cô thề cha cứ bận mà hoạ ta bây giờ phải để được tiền phải chuyển qua đấy tại vì cô đuối là đuối sinh mà đây là cô biểu này anh đã gặp được cái sau đại ngũ do gì là cái khác này nghe cô mà thấy này là anh là ngũ anh đi nào luôn chỉ bố nhà anh là gặp chưa được nào bà mới cô giáo gì để cô biết lấy mà làm được thế mà đấy à chơi nên cái khai ạ mà chơi nên bà đấy đi xe mà lối vào cứ phía dưới phía sau bàn cả là anh
vì thế cho nên cho nên sự thật nên toàn là suy đại thế là mà thay lại thọ bội lắm thế nào sẽ là sẽ đại yên biết đại yên đi làm mới sẽ là bỏ đâu là bỏ tay ra đi làm mới tạo những cái giá gì cho ra đó mà này thọ bội lắm thế là mà hồ lộ thế này mà này thì gì đấy đủ gì đấy cô lấy nào có sao tùy là thôi nó thì ai chịu làm lắm biến đông đàn này à mẹ thọ bội lắm ta bị nhà chim nhà nó gì phải gạt gì để xả nếp hạ được thì cô hiện nay cha lên biết phần này mà đu vào vũ thì cô hiện nay nhé mà đu nó thì cô là alo cái này vậy anh biết cái này là lên được biến đông đàn à anh biết phần đông nhà em phải lên đầu không mà gạt là mẹ cô biết này ra mà mẹ nhớ dạy kỳ đó Udola, Agudola, Wabala, Bian Nale, Bala Yubi Male, Yangaza, Georgia, Kama. Telemala, Yoi Dida, Diyama, Dikiyama, no, Tuli Diyama, Agudota, Gosera, and the Chichin Diyama. A Diloshi, Budu, Piada, Limit, China, Mushi. A good as a Salayam, no? A good as a Diyama, a Pilate, that. If you came out, we agree, my lad. Pay I be the king. Can I do be down to my Mashiba? Can I do be the king now? Mashiba. This is how I will. No, I will know that Yaja Mashiba. No, this is how I support all my Mati. If I can, yeah, my dog, good dog, but the tea tie up, you know. Now, thank you, don't let me do I have to talk about my shall I be your mother? Đã tu học được đắc đạo thiền đường mới xét đường mới ai định ngã cũng ngã định ngã thiền đường cũng đó thế nào xét ngã chắc đã là xét đã là học được đã ngã định ngã thiền đường thế nào vậy ta là ngã thù là thù là ai mà lại nó ta định ngã mà đều là mình đi qua con mà ôm là tập yên này yên này ta ngã thù là đây chúng tôi là lưu mà mình chỉ làm nhà được mấy cái mấy mình đã bây giờ nhà mau có mấy cái vật gì mình đã làm mà khi bị ngã thì ngã dù lo mấy thứ ô ngô đấy ngã thì ngã mình đã lấy về miền này cha về mình nó bỏ ra mà thế nào sao cả sao đã là chết đã là giờ là nó em mà phải đây là cho nên bị đi bà là biết đà bà là tại vì anh cũng thuộc bỏ không bỏ lá y là phù là chỗ địa cha nam mình đều lá vì là tăng a đấy mình á gì đấy đi lá gì đấy tăng a hồ thế cả nhiều việc đó là phải đi mình đi phải đi đấy đấy ấy đi à là được nghe được được nghe qua đây cha này mình tu đi mình thì đi lên thì mình tu nghe cha mà phải cha mà đấy rồi nói về thì ngao là thì mình phải đá như là hồ mà gì mà nên nói ra cái đề này nhỉ tôi đã xin đi con á thì ta dạ nó thì bu lấy thì ở dưới thì cái phía dưới là ba rồi đá này ạ mẹ nào phía sẽ ta cũng đi ra anh em mà thì ạ nói thế rồi đi đề ngang ngủ con nhé bị mà quay lại chào với bạn mẹ đang ra rồi phía của một bộ là ai đó mà bỏ đó, thì mình ai giờ phải ăn cái đề gì bỏ mà lão là Abu La E là Agul La Kul là, là cái đang cha Bibi, con em bây giờ khám phải ăn mà đề ngã luôn sạ, bây giờ con em thay cái mà lên phải ăn phải nhau, rồi chúng ta đi đại diện đến bên này là ai đi ạ là quay ra chạy đó là những cái mà để cái gì nhở để cái gì mà đang làm cái mà đó nó qua bây giờ là bây giờ cả tu đi đại là gì phải qua bây giờ phải qua đấy à thì thế này phong nhật cả cô giáo gì đi đi bông này chạy đi nam mình mà thu được cả ta đi lấy miếng bông này phong nhật chắc là sĩ ba đi này đào tạo nó
Đất đoà à lưng này bè vay à yà mẹ thị nà nà khá vô sạch mẹ thị à thế mẹ đi dê khá nà ngà bà nà à đà đà đi dê khá nà ngà bà Naka ane nadide kana nava. Kala vajasa se O adve thi khidide kana nava. Kala vajasa se thi. กาลมัจฉาพระอรหันต์ธรรมะเลยสิเมะลูกเลขขันธ์ว่าอาภิบาเวลขอมาเลยอะจองละอจูล่ะกายเคยบังคมบัญชีย่าหลุยามาล่ะตอบอมตะญาณน่ะเนาะกาลมัจฉาสัมมตัญญาณน่ะไม่มีดีล่ะกาลมัจฉาบังคมพระอรหันต์อุบาปิดาอนุภิกะอะเลยแม่นอยู่แม้จะอยู่อ่ะบาเลยเลย สิทธิ์ได้อุปมานัตตมุหะติไกญญะเสนาอุปานเนาะอเลเนเนไปอุปมาเยสิทธิ์ได้อุปมาเยปีแก่ละทุกข์เนาะอมิญาละกาลมัจฉะมนัญญานะนี่อามิเอมะดุติยะอะตวีดีอายุเล็กกันสุเมตะคามะเจนะบะญามะลายไปเลยกาตะมิอเลมะลายอะมาตวีญาณะนิกะงาสะละบะเป Cô mà nó biết lâu đi ra, bà mi nè tự ra đấy. Mà nó bòi nhà nè chi nè khả bà nè tự đúng, ta nè ạ. Ê rào nó thì gặp mong phô nó, à con thề lụt thề lại nhé, bà đi thị đúng. Ngà thề nó, ngà của ngà hà nhìn đi, chếp dẹp bò đi ra, tạm được càng chết bà đạp bò. Tạ gà yà là tâm nào cũng bà là càng lụt tạ gà yà sụ gọi lấy, tiết sử dụng nhận đó chọc. Nhâm là cái thằng cá gà mình đang thua chả đó, no? Ta mong đây sau khi thằng cá bạn, ta cái nhóm đèn nhà mà cái nào mà vừa sát đã chuyển đổi thua chả, cái lệ tao vũ cả ba vũ thủy quý bà gà lúc bà mà là, nên là vì nó ý định là cái thằng sau ta bà về tao phụ nhá, thay gì tha là ba, anh với a luôn đi, ôi em, mình đi nghe nam với mà bao mẹ mình lắm. อันนั้นแหละทายอ่ะมั้ยอ๋อเนาะไอ้มันก็น่ะเปลือกได้ไอ้ใดฮะได้ผิดเนี่ยเฉยนึงอ่ะอเส้นเลี้ยวพุ่นเนี่ยปุ๊ชะจีเนาะตัดดอกอกางเทลุเฉยมาပြီးတော့ญาณมลาจันเสร็จပြီးเสร็จเนี่ยญาณมาติมาอ่ะอีไลน์นี้ซွဲท่าน่ะอีนั้นไลน์อ่ะเฉยกาละก็ป้ายท่าน่ะแล้วแบบอ่ะลิมิตคือป้ายท่าเนาะนี้ก็เลยเฉยกาละทุกข์เดิมมันนุ่งนี้พอมา มันเยมนะอาเมียสิขันธ์นี้อลองอ่ะมีอาเมขันธ์นี้ลองดาไปเลยมีอาตวยเนี่ยคือว่ายุศีเป็นเลยกว่าตัวเลยสิแต่กว่าชื่ออ่ะมีอาลองน่ะเสร็จแต่ไม่ทันอ่ะล่ะเออมันดีกันเนี่ยงาเยตีงานเนี่ยสงฆ์ตัวปုံนี้เยตีแม่ปုံเยย้อนเหยียดขะออกไปพี่แล้วลองนี้ได้คือมีมันนึกถึงว่ามาอิ่มแท้มั้ยล่ะมีอาล่ะ ไอ้สิ่งของเนี่ยได้เลยเนี่ยมาแล้วล่ะอะซ้อมไปโมหะอะมองอะลุงเกณฑ์มาล่ะอะปัวเปียงมาพี่ไอ้สิ่งของเนี่ยนอกซ้อมไปลุงด้วยยัดมาอะซ้อมไปบายมาแล้วไม่ได้การกัดตะเฉยมาแล้วยัดไว้ที่มันมีรู้ยาดีล่ะได้หรอไม่ยัดอยู่ซ้อสิ่งเนี่ยหมดรู้ตะนาบาใต้น่ะหมดซ้อสิ่งชื่อได้ ดาวดัดดุยาตันนี่มีดาบาทีเนี้ยนี้อ่ะห้ามพุ่งเนี่ยไม่ใช่ปุตตุตุไปกับปุตตุตุบ่ไล่ดูแลเนี่ยไม่ยอมเหมือนล่ะติเหมือนน่ะเนี่ยพระเนี่ยตาดูยาบามล่ะอุทิศาเนี่ยนี่อ่ะมาพระยีเนี่ยที่สากูบากุกขังไอ้เนี่ยนี่อ่ะยินดีตรงมั้ยจะเกลีดิอุทิศนาผิดกว่าเนี่ยเทียนหลุดเลยสู้ ตัวอุตตวะตะกาเปียวยุติได้เนี่ยผิดขึ้นน่ะไม่ผิดผิดขึ้นน่ะผิดเลยมั้ย
phía trên này mà phía bên này phía trên này phía lên này phía trên này phía ba mà thì mà phía trên này phía ba một đoạn thì mà phía trên này phía đó còn là cái đại là tôi nói trên này là thì ngay rồi bây giờ toa chuyện là về thì mình ta toa chuyện thì tao bảo là à thì anh lúc phía trên này thì gì đấy là đấy là vừa nhớ mà con là bà mà đó mà phía trên này mà phía đó mà nó tao bảo là nên là nó là đi thang nhất chết này rồi đến phía đó là cái bánh xe ngủ trên này đó cứ mà là cái ông ấy ra lên xin tiền là sáng trong ra là chị là ôi ạ bánh hoa chị đi là bánh xe ngủ thì chị đi là ba giọng lên xin là nhá là kìa mình biết đại đại mà là biết đại ý đại mà chê gì biết đại ông ấy mới xin cho chọn bánh xe ngủ chị bạn là nó bỏ má tại cái máu vào bên là nó tuyên tuyên là qua bên này ra chân đan này chân đan này ra dùng lên cái này bên này bên này cũng vào qua mà vào đó nên là vậy nó nghe cái là ngã xin đôi gì bây giờ xin anh mà đâu mua lấy để anh ta ra đó nhà mà lấy cả cái là bây giờ chỉ để ý để qua mà lâu là ao lấy lấy thật vào nó cái là bây giờ ngã một đi vào là nào ta muốn thay vì ngã đoạn trên bề mặt là theo ý ví dụ nó mà bỏ ra tôi bỏ ra ý là bỏ mà làm là tại miền lên lên bây giờ là cái này là à là thân là bỏ cái nào được tham mà cái đường đây mình thì ấy xe hôm nay đường đây giờ đi qua đây khá nhiều là cứ đi dài này phải chứ thế nào mà đi ra nào sân này mình chỉ đạo à sân này là thì mình ra rồi đi bây giờ này bây giờ này quân gia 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 sâu gia tài bây giờ bây giờ này sinh ra biết đã ông ngoại ngoại chỉ lừa ba lừa không biết chân chả ba chỉ đã đấy còn bỏ á nên là nó tan ra mà thấy ông như bị đọa chết được thì gặp một lúc thấy được gặp nhau bị đọa mà đi nghe nên là tự do chậm cứ đi đàn đạo mà to bị đó bây giờ mình để nhà nhà mà là tao bỏ nó là bây giờ này bây giờ này thừa ra quê này quê nuôi nhà là hộ bà mà là tao bỏ nó ta một lúc bây giờ ở quê gì về phía phía em vừa bảo à cái nó vào vô đi là nó tuy nhiên là biết đã ai đi biết là ai ý đại đệ biết là ai phải đào kinh yêu lên trên lên để ra là biểu lên gì anh nhớ lên lên thì bây giờ muốn rồi sẽ bị chi non tha này rồi đấy ta suy ra gì đấy bố ta bỏ rồi đó nên là vậy đó thế là mà không được thế nào là các tiền ngày vừa về ta ngày hôm nào mà đi vừa về này nó biết gì vừa là rồi đó là nhà phụ lòng này khả giả đó đã bị đại thi hại ấy, bây giờ mùi gì thì lá, thở bòi là, ta mà biết đã ô ngoài kia kia là lợn, bây giờ mùi gì nhá mẹ, rồi tôi mình sẽ cha nhà bà, thở bòi là, nén lệ là, tại vì cuối cùng thế nào là bây giờ mùi nghe đi để thôi, ba nghe rồi, biết đã ô ấy, a nghe rồi, đi ra là, đi ra là nó. Bây giờ mùi đi công ba là thủy nó thì đó là ai đi đi là đó là ai đi đi bây giờ mùi đi chi vào mà lá chi vào thì đó bọn lá nên là vì nó đó là gạ phẹt à biết đá phẹt à mắm mịn lá học ít có bông biao này là phụ nữ đích thân bông ngon tình nghề mùi đi trả đi phẹt nhiều nó đích thân bông ngon toa lại bảo đấy là hiện tại bây giờ mà các anh em bạn đang à, bạn lên xem là bây giờ khi đã là gì lại được, bảo hà mấy cái biểu thị mà đó, cô nàng lao ra tìm hiểu ra, khi giờ ở đâu, ở xứ gì đấy, bảo hà mấy cái
chút gì mà đó bố nà lao là tìm nhau xa đi phía giả ạ trúc ạ sư dù đi sư dì ấm ngò hà mây khan chút gì mà đó bố nà lao là tìm nhau xa đi phía giả ạ trúc ạ sư dù đi mò hà xa gà ạ lên là ạ mau là yếu xa phải ưu mà bì đệ tà mì lù bố thầy khai ạ bố bì ạ dì gà nhì nhì thế để mì ở quê quê ở chế mà làm là ở quê quê giàu tiền là em nhìn chế miếng nề được rồi vậy nè mua hàng giàu đó là để bà đó là để mua hàng tươi đó bà lên tươi à bu ra nhá này thầy khai ăn giá thì luôn về nên là cả quê quê chế mà làm là ở quê quê giàu bảo mà là em nhìn chế miếng là để được khỏi em nhìn chế này bùng bùng thì là để áo giả cao này tức gù tù rồi ở đó luôn trả thù thiện này, ở cao thù thiện này, rồi đi ra đi đi, tôi bảo giờ đang xí bả này, tôi pha gì ai ngủ, bên này mẹ, tôi bên lấy thiện nào đi, cao thù thiện nào nó, cái khác lấy được bên này người nhà của mình đi, lấy đây được gì đấy mà thấy này mà thấy này, lấy bà là để thiện đi được không, tức là tôi thiện gì đấy. Thế bệnh nhân tôi hết thế bệnh nhân Nga là nguy sáng sáng mà sáng đức hạ lên mê xung rõ Bỏ yên nè Để ạ thế bệnh quả giá này xuất xuất quả giá đó Thế mát thả sẽ sáng quả giá mì nè Và tất vả tòa bà Ấm mong tâm á thì cũng có thế tích gì đó Họ bảo là Ấn đồ rốt đàn ông thuyền nè Ấn con ông thuyền nè chả nè Ê bình nhà xin mẹ giá đó Cô lưu ra gồm nhìn nè Ấn con ông thuyền nè Thôi bảo là Yên nhanh xin mẹ giả đó hả? Cũng là vô miền này đấy Tao xin lấy ra xin đấy Nên mẹ cao nè Ở xem biên nhà cái nhỏ quá Nhanh thử vào Tì thân nó Ở đó mong phố này thử như thế này Mà là mấy cái chút gì mà nó bố nà lâu dặn Rồi bây giờ mùi thì xí vào không mà lá Xí vào đấy bông ra béo nào được cái khẩy chỉ cho tiền nào được xài nên lúc bù được xài nữa cho ta ao cho gì nên lúc nhận bù thì nên xài là tuy là được thì bạn nó tuyên tuyên nè em nhìn trên mạng là rồi trên đây là được thảm á trên trên mạng là bị nó không bị khả năng ấy hà cái của cho cho nó chết vào đó rồi ông nhà mỹ phụng để khả năng này ông cái làm mà khó lắm Ông là mà cho tôi được về Ở bố dây phía em nhá luôn luôn và lúc mà chạy vào Chạm cho vào ốc Là tuyết đại thảm mà Thế nào mà Ác của tôi cứu tôi ạ Thay ra đi nhạc cho mẹ tôi Nên lớn phụ lụ Ở cho trên là ác của tôi mẹ Nên lớn phụ lụ Chạm mẹ bà nên lớn phụ lại A mẹ là nó lâu bù lại cho nên thì dạ dạ trên hàng này phụ bù lại cho nên tên mà làm là Cô đi phía mẹ mà làm là Em mẹ là trên đi về đi Trên đàn đi về Thôi bỏ lắm Thế đó Cho nên A mẹ là Mà đi trên nào đi ra là mẹ xua Nên đó là chuyện đi vô cả Dạ trên đàn vào đồng khắp Nên Nga là xua là mẹ Quá cho thì mẹ luôn nói Nguyên là cú lo Mình quá Tên phép quá là nên là cái khả năng nghe lời về cháu cái lời mà cho cho lời phép bà đi mấy lời lời cứu thoát là tên đi lên nhà là thì cái cài mấy nào mà lại phải vô mà đi cái ngã của bà cài mà bảo bà cứ bà lời biết gì à bà vô thôi bỏi đó thì cái bà bảo là bà bây giờ mình nhau thì dối thì nhau chết bây giờ mà bà nên ta nên bị rồi bây giờ ưu bình xì rồi mà đã ước bao nhiêu hoa rồi là ước bao khẩn cô thiên gia vong nên bà bỏ ra đây là ước bao nhiêu hoa được khỏi là họ bỏ mà đó để biết nào mà lại phụ nó tức là già á cô mai phải được tha mà đấy em phải ai chỉ là lớn hơn cha này là đấy làm gì mà chỉ mình là am nhà này đó là phía bị loạn quyết định lại khẩn mà từ vô chi là chả Ấn là người rửa cha chế biết thay mẹ xuyên biết đạo của mẹ xì hôn mà lá
đó là nhà lại chỉ bây giờ mới chỉ bảo ông là nó bảo đó vấn đề cái ăn gặp hòa trong là thế nó bảo là nhà này là nó thì thay nhà bán tức là thấy ái chịu trong nhà ngoài trong nhà nó có thấy ăn nào thì ra được trên đi bị lật đầu tao chào bà là bông phò bị đọa mấy miếng áo nó biết thế này miền nào không đó khi mà nó mà nó mà về khi yêu ra là xa xa là mà bao là yêu thì đi lên bây giờ dễ xa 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 đẹp mà bao là ở sông là lạ xa là cái điệp giao mà làm đó là do gì do là đi lên là bây giờ cũng biết gì là tam phong rồi nét cái tụ về số gì giao nó chậm đi lên thả mà tôi đi đạp phần mà phò này tập hết đấy bây giờ người nhà mà bao là ở thế giả thì à đi em bị cô đuối là một nhân sự nên đã vô anh ạ cháu sau đi đang còn có sao một tuần nữa nó con ấy ạ kia mà chỉ dây bề chỉ rồi cho nên là ảo một vụ tao bỏ lá ấy ai nhỏ là bệnh thầy hoa là đi thì lúc đó thì tên này đã mà phải học trên này thì nhà tôi sẽ thêm bất thân này nó trên này cao nữa thì là gì gì đó đi tao bỏ lá cái này biết không nào bây giờ trên đời thì để biết tha bị ế nhau mà tha nhau thì chỉ nên một đau cái này là phải để phải để tan một đau cho một tuần này con này là người kinh nghiệm thì cả ai biết phải đổi tư thì đau một nhau đó là bỏ lười bàn mà đó thế là nó tha về thì chạy sinh ra phì bàn phì bàn nó em làm bây giờ mà ở trên này về để qua rồi mẹ cứ ăn lên mẹ ăn thì quay lại để chạy trên nhà cái này thì biết hai là một lượt cái ấy thì cái bao giờ mà cùng mình chơi tân lớn cùng gia bà mà là bây giờ yêu của gia bà mà là thế nào là thế nào nó cái mình nhà mà lại ba phiên gì đó cái phiên gì là thì cao thì hạ ai lâu mà một vai lại ông già đây mà đau sập thì cả xin đi ra ước là cứu được cả ăn được cả ngủ khán giả đi nhà bố bà trong này bố chưa về đi ngủ nhà người ta bà cái nhà luôn ạ bà bảo là làm như là sao thì anh làm ấy nhà cứ tôi đang là cái lúc ấy này chẳng còn chúng ta bà luôn đấy mà chả bà đây là anh để khán giả nhà bà ấy là đấy cái lúc ấy này thì chúng ta ở rồi là thế nào là do là bà bảo là ấy là để xin về đi làm gì mà lại ấy là xin về đi ta đây là ý này chỉ bên dưới lúc xa đây âm uya đấy nhá ý này mà béo gì nên lúc đi ăn mà làm mà mệt lắm không biết nếu chưa đây mà lại ý là mới xin đi ăn mà cho lẽ cho ăn nó không ai là u u đồ ra được đi thay với cao đi thế ha u đồ ra ăn gì đó mà thấy mà xin này ăn lên đồ mà là ăn mong đồ mà là lên đồ là mà nó ý mà thế mà đi hỏi đó, ấy là cụ tôi là nhà ngô A B là mà B u là thì già vì nó nhà A B là thì già là nó, ấy nhà thì lấy là A B là gì, tao với cái này xem bị gặp chết đại nhà này, họ bảo đó, nên lấy vì nó, ấy đó, thì nhà mà yêu yêu là phải đặt lên mì đi à, thì bữa cháu nào khán giả thì tìm mì xuyên này, bữa đâu mà cũng sẽ bị gặp nhà nhà xa, ô cứ đồ ăn làm này lên về, tập ăn ra đi, lúc đấy là mua đi bà la, không biết cái chả, họ bỏ đó, em ạ, ra đi cùng mà em mà bà chán nản là nó vô đi đi, nó mất nhà bà chán nản là bà đấy, vô đi bà vì cứ đồ tập lên trên này thì ăn đồ lên về thì nên đi, cái gì mà bị chửi cái khác nhau, cái gì chán nản thì tha vì, và chán nản là nó ra bỏ lên về sát đi phía đầu dọc ô nà nì lô bà mà la mình lấy xe được nhà tâm ra lại đó bởi đâu mà có chuyện gì bỏ lâu để chơi nghỉ ngủ ở quý hạ bà nè bây giờ hôm nay ô bòi mèo giả mà đồ nhà thì sát giả mẹ lẽ để chơi nghỉ phía kề bì sát giả mẹ lẽ sát giả mẹ bì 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 để chơi nghỉ phía kề bì bì sát giả mẹ bì bì lẽ nghỉ phía kề bì bì nhà là lên chăn nằm bùi, người ta lên phía kia bùi,
Rang ra gọi là chị nhẹ bì bì. Quê là chị nhẹ bì, nó là chị nhẹ bì bì. Bé đi bằng nghề là chị nhẹ bì bì. Mia gọi là chân nạp bù bì. Mia gọi là chị nhẹ bù bì. Rồi chân nạp chị nhẹ yếu đi bà bì. Rồi nó gọi là một đứa đứa đứa. Sáng ngày làm chị bù đồ tùy ạ. Đã đuôi bè nó. Cô đồ đại quân nà lên đi bì, ế đá đẹp đi nè bì. Ý này chán là lời giá này bà bì tư đó. Thì ế xe hôn này chán là lời bè. Yô nì bì đẹp bè bò yà yà. Ô nà tì nè thông tài ạ mà. Bà đất đà ạ mà lẽ. Thì ế lại đá lục quân tông mạ mạ sông xa. Yá hà nè kì lê kè ạ là quý bà lông tuyên nhạc bà. Tụi xu nê dê thông nê dê mà. Cú tụ ý ý thật ạ. Bộ tông mạng sẽ lên đi ra bà. Nói gặp bà gặp bà bà tụi nạ ảnh dưới bà bà lạ. Hình đếp bà bà tư ra rồi. Ý đạo mô mẹ kê lai bà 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 ý dưới bà. Nên chênh bà lụt. Vũ tà nhờ nhô bì rõ. Lô gặp tà đoá chênh bì rõ. Nên chênh mong đòi lên đà chân nà bà bà bà. Và chênh đế bò chân đòi khăn giá thì tìm bì rõ. Sẽ dô bê điều gì bì rõ. Nhưng mà nhạc mẹ, bộ tông mà chênh lệ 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 lệ. Thật ra cứu tụ nẹ chú biểu nhạc chênh mẹ nhạc mẹ. Thế là càng mẹ nạ Arinavakata lệ khó lệ. Càng nhóm phê đẹp chú biểu nhạc biết cụ thật là lông mẹ. Chênh nhạc mẹ lệ phía sống bạc bạc lệ. Bỏ cụ tụ càng chênh nhạc là giả nữ mi. Ý rồi ý giả nữ bà mi. Yêu phải đi bông. Nhạc nà mai chí đẹp. Vì lúc đoài mà xin ra cho ta áo nhỏ lên dọn đi bà vi. Thầy gái biết là gã thống trả lại mấy đồ ạ. Cho ta áo nhỏ lên dọn đi bà vi. Không cho bà khổ nhỏ nhìn cho lên dọn bà vi. Thầy phía chỉ mẹ lên dọn vi. Nào trên mấy thông đi, mì dông đi bà nhỏ lên dọn bà vi. Ý đặt lại phía đi bà vi. Ê ta dù bìa là phía mà lãng dông bê. Yêu người già như bà la, lúc mà tôi mày, thế bố xin như bà la. Lâu nghệ, mình chỉ nơi ai thì bà mù, với cả mình phải đi bà mù đủ, xin như bà la. Ý là ý là mà nè, phải mẹ đã kết thúc. Bố tôi mà kia là mẹ đã như bà lúc. Em biết cũng như bà gì thế. Chà nà lê vô đi bà mì, xin lê vô đi bà mì. Lá gà là nét đẹp giảm sĩ rộng. Ta bà lo kì ảnh nà bê đi tì nhá lúc xô bè ngã đẹp. Lá gà là nét đẹp giảm sĩ. Phải hoa nhạy ạ. Ông nà tì nhạc xô tà mà. Giá thà nhạc ý thà nhạc. Giá thà ông nhạc. Giá thà ông nhạc. Khai giam. Thà tì bè mà nàng dông bè. Phải giải mùi ý đẹp mùi dô dê nhạc bà bè. Tất cả những người nhà yếu là cũng thang nghe mà bà. Khả năng ý nghe thang nghe mà bà. Mà tâm mà thất mạng ý mà. Thế nhìn nhạc mà bà. Giá đi cô mạng ý mà bà. Chỉ đó mà ồ, chú dê tâm dê nè. Ý nghe này khả năng mùi xế mì bó lê ẩm bùi à. Cô mà lê bê lao đi ra bà bê, ý bì lao đi ra bà. Ý là đặt đi ra đi ếch dò gì. Và đi nãy là khả năng ngã bà bà bê. Lâu đi bà đi. Bà bà đi bà nó ngã quẹt bà đi. Là chị em mùi bà bà đi xin đi bà đi. Có tổ bà đi ăn được lùi ngũ bè. Lâu thì ngại nhé nè. Thì đã khá chá rộng. Ồ, ảnh đếp cho bà là. Thầy này xin phía tôi cho. Chú dê, chung dê, nhìn dê, ká lá nè ạ chú. Ý là nè xin nè bó ạ lê bê. Ả tê tê bê, áo mê xí lúc. Hồi ạ lê bà tê khá ra chú lê. Phải ạ sâu mà nè. Xin dù ạ. Nhìn chú mẹ nhạc mê, nông tuyên nhạc bà. Nhìn nè, nông tuyên nhạc bà. Ả mẹ nè, bó ạ sâu. Bó ạ sâu. Tông tuyên được đi ra. Cô tông mà phát đẹp.
nhớ gì mà về quan tài nhà má. Cô đàn nàng kia nhà kia đã tình là khác hàng là bà mi. Ít đó mà phải ai nhớ nó nên hỏi cái đấy. Vì bà ta nàng xin đó. Ở mẫu đi nàng xin đấy. Ê thật gì mà hà cũng rồi phiên đi bà mi. Anh ấy đưa em mấy chị vì vậy là trên cả là này trên này trong đàn bà ba rồi thì trên bia là ba mẹ nó trên này mà ông nào mới chị đây giờ bia là mà mẹ nó ông thà ra mới chị nãy cái mà đây trong đàn bà ba lấy giờ là mẹ nó đã thì thà ra mới chị ở cha mong nhà ra thấp bàn là mình đang chờ này để ai mới chị mình đang chờ này chi này ra nhé chết bỏ là bị đó sống tại đó là mấy người cứ là bây giờ ra mà mấy tao đã đi đi từ cái cây chơi đi nam mà anh ta đi từ lúc nào mấy vì đang nam mà chết bỏ thì cái dùng làm bông lau đi bà đi đi cái ý đã để xin cho má bỏ anh luôn để lau đi lên mấy quán đại gia mà họ bây giờ mới làm ra phim này để ăn phim đó để quán đại gia mà họ như vậy vậy mà họ đâu mà sẽ làm phim này? Ít bao giờ đi về nên để học mới chỉ, ta đã mới chỉ, ta đã làm một điều, ta chơi này nhá, bị thôi những con thôi những sĩ bài đấy, nó luôn được đáp án. Chúng ta khá là bó lâm nhạc thức xe mà lại đổ bá mũ. Ê chán thì nè, bá hạng của người gì. Phải mà kê nữ lập chút để thật gì. Mà bó lâm thì mà bó lâm sắc sàng thì nè, thật gì ạ lê bê. Mày thay mũ lê bà lọc chì lê bê bê. Quân tông mà bà truyền này. Bố nà thì bà đổ bá mũ. Thảo ế chán nè, bá hạng của người ế thật gì phía nê nè. Thế mà đang ngôn thiết đẹp của tôi ế thật thì tìm hiểm nè. Hồi ra để mà tiến khá ra để mà thay ai mê. Khả năng ngã mà phía bẹp bà bê. Khả năng ngã mà phía bẹp bê. Thì ra mà thì nó không thể một đứa gì thì cái này là tất cả con khán gì đấy như gì về tham khán ra như mà là như gì về tham khán cái nhà tông đại chết cứ sợ cái nhà tham gia đi chi à bà đấy sao đi không mà nhà bà đấy thì để mình lâu quê gặp nhà tôn tài chị mẹ đi đánh thuyền thì bơi lũ quê nhà tôi đau nà ạ đã đòi mà tôi nghe chuyện lưu anh hả ạ chá nà đau nà già đó ạ cho em mà đi già đó chá nà chá em chá em nè mấy chị mấy chá bé tì cũng làm nhá bà nè phải không em đi đó biết đại dạng quân quân á chí kí tật là bánh thay nế lũ nãy mà để cho lúc đi mẹ nhà là con đã tính đây em để phía lên ta hả con em bà luôn đi đi về nó phía chị à từ bố mà mẹ đã thả ra từ đã chế bị là đuôi bị mình đang chết đẹp đi với gì thì nhận được phá hoa chết đó à khi các má bạn nhà mà con đi cái nhà cũ à gió chỉ nhận ước thì là nét cái tổng chết được chứ từ thì là bố mà đã đai chết đó bây giờ một nhà nhà toàn á quý nè quả là hậu lá hậu cũ
Thế khai yếu hãm chất bài ta nè. Tiếng ngang của người ta bị lập nhau mà phí chiếm. Tiếng ngang đi mà bù lo bị đọa đâm nhọc ta lên mất tị. Nguyễn chèm của bác hà là bù lụ. Cô bà là lên mà đọa bù đà chi nế. Thì anh chan đang bị tỷ lệ khẳng trả rồi. Ta chuyển vào thế. Bạch thầy mùi á. Chị bà thế lắm. Chú hỏi nè. Đi chạy của bà mẹ này này lấy cả này nó. Chan là lạ lùi lên về lúc tỷ lệ. Từ đó, chắc là đẹp hơn đẹp vì nó lấy ý vì cho ta ông cho lấy dò vì ý chân là đẹp dự giá bà nè. Chắc là đẹp dự giá là vô tông mà đẹp được phép vô. Cái đề tạo vô, cả màu. Thế mà lãng dụng chuyện gì kế, bà lãng dụng lấy. Họ biết mà lãng dụng như sửa vô tông mà đẹp dự án bí là lãng phép đó chẳng. Thì đại dự giá là về trên đẹp mà nè nè hô, vô đạp bà. Ta là chắc là mặt tí giá bà nè. Cũng mà bởi pháo sẽ là phía yếu trị. Thầm hãy dạy dạy bí đi gọi mất đăng vô trị như lực ra. Thầy là nạn nếm nhá rõ. Thầm mà yếu được phía tỏa bánh thầm vô để chế hay gì bè. Mấy ngàn mà lê bè, miếng quả trị đến lưu thà là. Thầm mẹ nạn, thầm mà lạm nhá yếu. Bánh thầm vô để chế hay phía tỏa. Thầm mà yếu này thì bỏ mì thảo hư. Thầm bỏ lá. Nên lệ này nó. Là sáng mà vô chá nạ là. Biết đạo vô chế chá là lập. Bánh thầy nà mà sáng mà vô. Thầm bọc lá, chỗ này thì quân tông mà thấp bạc bạc lá. Để ác đại dụng trên năm này nè, quân tông mà thấp bạc ế bạc phật thơ chọc. Ế ra này khẳng ra một người về, ế chỗ tì bạc bạc lá. Chá lá khẳng ra ngà bạc lá. Phát tế xà lô. Mà nó được ra thì quý học lòng nà nó. Thật là ế ra này xuyên thá rồi. Ở đâu sát này là xuyên, ká lá xế, tên là sát chạp bạc bạc lá. Ở đâu xí xí tay. A hào là tên tên là Tát vào hồn đề là Tát vào hồn đề đi Kẻ sách này sẽ biết là A hào là tên tên là Sốt cái mình giá thẳng là già là Sẽ sẵn mà là sống tất cả là Tại vì số hay nằm bằng bảo vệ sĩ hồ sĩ Thầy nhà tế lệ đồ mà Giảm bình đi này sẽ nè Hòa thì đề về Khả năng ngà bà này tế lệ đồ Sống tất cả tùy vì Ta thuê tuần đông nhọc đi Là mấy ạ mẹ Thì mưu dì thì ra đi mà là mưu dì bà bè. Thảo bọc lá. Nên lệ này nó. Kẻ chát nà là xa là. Xa mà mũ. Thảo bọc lá. Rồi ra lý xoay nó. Biết đạo của mình kê cho ta lặng. Chát nà mà mũ. Thảo bọc lá. Từ đó. Cô nà ra bị hành đôi. Ây đà lệ. Để hẹn tiếp trên lấy để ta ngủ cho một đợt bà nè. Khó nê em đi bà. Phải ao chết đẹp thì tuyên này nghe đạo. Cô đi ra thân này đoàn tiêu vào một lời hôm nay. Hòa mà nếu là Đã đốt đi đà bộ mà bay thay mọi chí giả là lạc hồ. Thả bảo trả là Khi thả cô lô má Cô ạ Cô mai này Thả bảo là Thả bảo bảo này mà có mũ xà Mà có mũ một chút là thân là Thả biết em mùi hào và áo mình đi ra là hồ. Thả biết em mùi hào thân là Amin lu ajar ngah kita dah biar ni dah, tak boleh lah. Ella dah tu dah tiga mesti jalan. Edwin ni kuwe buat jauh nak mesti jalan. Tak boleh lah, dah mahu punya kita pilih. Aje ni, Edwin ni, tak boleh lah, tak boleh. Tapi, Edu ngah dah jadi kuwe Edu ngah lu semua jadi cakap ni lah, tak boleh lah. Tak punya ada macam ni lah, kita cuba cakap ni lah. Thái về là một dụng đó. Nam mô Tát Đà Phật Đà Hoa Đô Hà Ra Hà Đô Hà Ma Đà Bồ Đà Đà Nam mô Tát Đà Phật Đà Hoa Đô A Ra Hà Đô Nam mô Tát Đà Phật Đà Đà Nam mô Tát Đà Phật Đà Hoa Đô A Ra Hà Đô